la naissance d'Aphrodité. Avant tout, le chaos enveloppait les mondes, où roulaient sans mesure et l'espace et le temps. Puis Gaïa, favorable à ses fils les titans, leur prêta son grand sein aux mamelles fécondes. Ils tombèrent, et Styx les couvrit de ses ondes, et jamais, sans l'éther foudroyé, le printemps n'avait fait resplendir les soleils éclatants, ni l'été généreux mûrit les moissons blondes. Farouches, ignorant des rires et des jeux, les immortels siégeaient sur l'Olympe neigeux, mais le ciel fit pleuvoir la virile rosée. L'océan s'entr'ouvrit, et dans sa nudité, radieuse, émergeant de l'écume embrasée, dans le sang d'Oanos fleurit Aphrodite.